Ber ladit Rwot koni dong ka oduni gang ker ladit Bosmic yam dong owero gang ker pa Coli ka iyenyo kakare nongo tye kwene gang ker pa Yira ma gin ma Coli mapol ngeyo now i palace nyo ni gang ker dong ka iyubo iye acana iketi dong pe okato kwedi onyo Gin mo keken ka obitimme, palace kiketo acano jemo, kibigero palace mukene, kedi ngom bene kibiweko nen ma en tye kwede-ni. Kakare. Amito agam lok acel ki lok acel amito aket bene lapeny i wiya ma peya anongo lagamme. Lagamme romo bedo i mung. Me acel acako ki wer ma Bosmic owero. ma owero kakare oweko nyig lok acel keken ni pwod tye pa ira pien tyen lokke ni gang ker romo lokke ka diki an abedo lawic ka an abedo lawici diki bene giromo wer ni gang ker pa Acholi pwod tye pa to dong kakanya kitye ka longone iye i gang kal madit ma tye i Gulu-ni gin oweko atamo ni lagamme tye ka mading-ngi. En aye gamente me Gulu macon-ni gumiyo kabedo-nu kanya rwodi giromo gure iye dong kabedo eno-nu kite kicoyo kwede tye i mung ma pe kiromo kelone woko pien ki kine moni ka bene wawinyo ni Gulu citi dong gitye ka kati ki nene ka dong ayelayela tye mapol ci rwodi gugwar tergi-o ki kwene. Ki i ngom pa gamente me Gulu City. Ma nyuto i ngom pa ngom ma tye i Gulu City ni gite nongo ngom pa gamente. Yes. Eh, gang ker ma tye ca. Ma Gulu gamente me Gulu aye gumiyo. Eh, dong kita kimiyo kede, kimiyo mono dong ni dong kobi kimi ci anga? Kimi cing rwodi waragane pe aneno. Kimi ci anga macalo mege? Eh? Onyo gamente me Gulu gwoki gumiyo mere pi tutunu. Ma kare mo keken gire gikati ki neno mo ka kenyo. Mano gin ma munge kikano eno. Oweko koni awaco ni, onongo ka kiketo in macalo won kom, wan wangeyo ni i paco i kinwa kany wan watye ki bol icuk. Ka iketi won kom me bol icuk, in dong idak ko kakanya kibolo bol icuk iye, in ibedo gangi ento nongo itye won kom ko. Tyen lokke ni macalo rwodi bene ka kiketo in macalo won kom, in ibedo i ker ma ka megi. Gikwanyo ka dong kineno ni ka mo myero kubed tye ma kita leb munu waco ni administrative center en aye nongo dong kineno ci dong macalo acholi mono weng gin o contributing gin mo me nongo ngom ma kodi koni kal tye iye ni ka dong pe ki contributing wan jo mukene ma pe wangeyo ngecce matir ni gamo ne ngo yelo wa mano en aye olo gin ma atamo ni myero awac eno. Ber apwoyo.